Yaitu tadi yang terus membaca sidin, baca kasarnya ini gaduh. Kemudian baca ayat. Sidin engkau ingatkan nikmat Allah Ta'ala kepada kamu. Ibrahim Makornin waktu itu tadi kaum bercita-cita hendak mengulurkan tangan binasanya, maka Allah Ta'ala mengikat tangannya kepada kamu. Banyak musuh-musuh yang hendak membinasanya, macam-macam cacing, kuasa binasa kita, ular misalnya kita, macam-macam. Orang mengatakan nikmat Tuhan kalau terasakan nikmat Tuhan banyak Allah. Kita kalau lagi malam kita udah di bawah petak situ ada ular, ada mati, ada apa-apa. Itu tempat itu. Antara apa? Selamat. Untung banyak pun. وكان الناس بن مالك يقول لا تذهب الأيام والليالي حتى يكون سماع الشعر أحب إلى الناس من سماع القرآن